Hayung hakotor hani bwsarokni sal palaijakha haste gwnangwi nukjakha hohom dadam khe mohairni bisingo nukjakha Congress bodolni bai chaitokmani bisingtwi palaimung. Congress bodolni bisingtwi hayung hakotor hani bwsarokni sal palaimani o Ompi Bidhan Sabha bisingo Congress o joining panda bo khaijakha kaisa. Manjakha Congress bodolni wngwi kwbangma ojamarokni bisingo Ashish Kumar Saha bo haino. জাতীয় কংগ্রেস! জাতীয় কংগ্রেস! রাহুল গান্ধী! সোনিয়া গান্ধী! মল্লিকার্জুন খাড়গে! জয় হিন্দ! প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে অভিনন্দন জানাই। তাদেরকে আগামী দিন সাংগঠনিক কাজে দায়িত্ব দিয়ে পরিচালনা করার জন্য জেলা কংগ্রেস সভাপতিকে আমরা নির্দেশ প্রদান করছি এবং আগামী দিনে এই অঞ্চল থেকে একটা বড় অংশের আদিবাসীরা আরও আমাদের দলে যোগদান করবেন অল্প কিছুদিনে। ধন্যবাদ।